Musica Fa culpà Scessiamo le mani ohnessia Perché la nostra più bella dell'estate Affonda quello Ce l'abbiamo qui a Lido posso nemmeno E poi vedremo domani Chi uscirà a pescare con la parchetta Voi ce l'avete ancora E esiste L'ho fatto fare una bella parca se non è sola la media ovelta è un sacco duro la mia chiesa ora io non sono in piaccia come la catezza e poi a mezzanotte